Kak, ngapo kamu nangis, Kak? Kak, ngapo? Begal? Di mano kamu megal, Kak? Arah Sukasari. Arah Sukasari, tadi pagi. Lah berapo kali gawe mak iko? Baru itulah. Baru itulah. Siapo korbannyo, tau dak? Ibu-ibu ye? Iyo, wong satu daerah dengan aku. Nah, tau wong satu daerah tu tau dari mano? Kenal berarti? Dio ngomong tadi. Oh. Kamu satu dusun, bukan satu daerah. Bukan, kato kamu megal dio tu ngaku kalah main slot. Iyo. Iyo, ngapo kecanduan slot lah lamo? Baru. Lah berapo lamo? Belum sampai setengah tahun belum. Ini, Kak? Nak nebus motor adik aku. Pemda apo? Pemda Jalan Soekarno itu. Ini ngapo palak kamu nih? Digebuk. Digebuk. Digebuk oleh? Oleh warga, oleh korban. Idak, kronologi kamu begal tu cak mano ceritonyo, Kak? Aku kan lewat nak balik, Mbak, ya. Dari mano? Aku dari Jalan Soekarno. Hatta. Nah, nak balik ke rumah. Heeh. Nah, nemu kayu. Nemu terus? Nah, nemu kayu. Terlintaslah pikiran aku kan, nak nebus motor tadi kan. Heeh. Nunggu lewat itu kan. Heeh. Nengok bapak itu kan, aku nunggu di semak-semak itu. Masuk semak-semak itu. Terus? Dio lah dekat, baru aku keluar. Heeh. Terus kamu gebuk lah pakai kayu? Yo, ditangkis dio pakai tangan. Heeh. Nah, lalu kayu itu dapat oleh dio. Dio balik ngebuk aku. Heeh. Terus? Nah, habis itu kami kulat. Nah, kulat itu aku kulat dengan dio, anaknyo yang ngebuk pakai helm. Heeh. Nah, jadi aku kalah. Iyalah. Terus ado warga datang. Laju. Yo. Posisi korban tu siapo be? Bapak-bapak samo betino ye? Yo. Anak betino tu anaknyo mudo. Yo. Lagi jalan naik motor. Yo, seumuran mbak lah. Heeh, niat mereka tu nak pergi, kamu nak ngembek motornyo rencana tu. Yo. Yo, sebelumnyo pernah tebuang dak? Belum. Gawe apo kakak? Kemarin begawe kontainer. Kontainer. Sekarang? Sekarang aku. Ado anak bini? Hah? Bujangan masih. Berapo umur kamu, Kak? 32. 32. Warga mano? Pali. Pali. Di Palembang ni? Di Sukasari. Tempat siapo? Tempat adik. Oh, berapo lamo nganggur? Ado lah 4 bulan, 3 bulan. Nganggur. Jadi melok dengan adek. Motor adek tu kamu yang gade ke? Apo cak mano? Yo, benar. Kamu yang ngegadekenyo. Waktu itu, waktu pas nak begal korban tu nyiapke senjato dak? Dak, dak katek senjato. Dak katek senjato. Yang kayu tu lah tadi. Iyo. Cuman itu bae. Iyo, dak katek. Berapo lamo kau nunggu dalam semak-semak itu? Idak nunggu, idak. Hah? Idak nunggu. Idak nunggu. Dewean kau? Iyo. Kau tu jalan kaki? Iyo, jalan kaki kan. Nemu kayu. Nah, nemu kayu. Nengok sinar motor bapak ini kan. Nah, aku ngumpet di semak-semak itu. Dio lah dekat, aku keluar. Sekitar jam berapo tu, Kak? Sekitar ngarah ke jam 5 lah. Oh, kamu dari mano nak Soekarno Hatta tu? Sobo-sobo keluar. Dari tempat kawan. Hah? Dari apo? Tempat kawan main slot. Oh, balik main slot. Balik main slot. Nah, jadi jalan kaki kan, motor tegade. Motor tegade. Malam itulah tegade. Iyo. Oh, baru semalam tegade motornyo. Berapo kalah kau semalam? 700-an lah. Jadi digade 700? Buntu akal kamu ni jadi, eh. Oke. Siapo namo kamu, Kak? Anton. Anton. Anton apo? Anton apo? Sujarwo. Hah? Anton Sujarwo. Anton Sujarwo, eh. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.